Hello, mor song somajje gun, aja gorong aro bekkun gom ago. Te ecche aro bekkunore siji Mul Biju de, bekkunore happy Mul Biju. Te mui gelle hille video bot daliyonge, mor mane hi hom dukke bijo hoyong. Then sen exactly guri de oi aro no oi. Te ecche olode ei bojor olode mo bonno ecche gelle December bot. Henotte ei bojor talloi ami ei dijone Biju paler de. Ei bojor Mul Bijut ami sanye pide banebong, te pike gatte gadibong nuo bojorot. Ecche tomare sanye pide first time mo bonno loi, mo bonnoro first time, moro first time, dijone ecche mane help gora guri, iye gurinei banebong. Aja gorong tumiyo video bo like guriba. Te aja gorong tumiyo gome dale ecche Mul Biju o paleba, suge santiye aramse. Te aja gorong video bo like share guri diba, jettur mane paro tomattun sombol guriba. Te aja gorong video bo thum song theba de. Ei so, mo bonno solun dubette de. Tok pada nei gurinei sa. First time gorette, noyo jane hintu. Mon sele ja oyo, tar motto mej pora dola oyon de. 6 month, 6 month lage nei de. Tarpore borbad oi goi. Dego, mui ecche pide banangor, Biju pide. Kolkata idu mama dagi onei, sidu agon tara. Bijuri bo chip pure bara. Iye mui naregul udongor, sanye pide dibatte. Te jette hille ami nuo bojorot iye guribong. Ei naregullo. Ejette bojor, ejette nuo bojor mane hille ai, ejette hille ami aro pike gattibong. Sodo ada gorong sibe do video banebong ami. Ette ole idu bekkani nuo, hi hom first time amar Kolkata idu. Biju palettiyo first time, mo bonno ecche hinette, nole mui dage algi ore. Mo bonno ene batte dok padani pagolo dokke, honge. Hi mo bonno guri pojer dubi dabai. Hi so. No saje tare first time gorette haja pagol hi. Gajot purile. Lai mui hudi pureyong gajot. Ini iye dibar de. Sanye pide dibar. Ta iye so mo bonno gurigan iye gorer. Hola gorer. Ei yo mamattun hoda iye guri guri advice loi loi. Ei guri amme gongor, sanye pide hebatte. Hai an na ekka, hai onne degai, mo audience uno. Ni so. Ni first time gorana. Jana no gocche pani. Mo bonno na holi, pani ano dibar hippu de. Ei ye Maggi purelung, ekka so, at pire oye goi mekke mekke. Se ye haide mideni mo bonno huder. Ei haide midi, iyot age aro. Ekka so naregul dola oyede, naregulani loge no parir. Ei. Oh my goodness, ei ye mo pa sanye pidebo ekka so. Ekka so, ei gore bara o. Je hono rokom guri ekka like guri do ekka so. Jonome no banney, banney, mo pa sanye pidi. Iye mo bonno bane der, haide mide bore der. Mui gul gorong. Aja gorong video bo like guriba. Ei so ama sanye pide dola moja. Ei guri page no jani thalloi. Ei atto pagette ui so mo bonnore atto pagatte. Ei diye ye guribong. Ugurendi ekke ye, tolendi ekke ye. Ei ikko mui igun par dim boi. Te se jile te mui ami tomare degebong de. Ei ami steam gurirar, sijette ai mane. Di iyot guri. Te sijele mui, sijile tomare degem. Te aja gorong tumiyo video bo gome dale like guriba, ar share guri diba. First time amar dol no oleyo. Mane yo first time jaro bo ekka bojong oi te hono guri guri open nei. Senotte aja gorong tumiyo video bo like guri diba. Ei ye pidegun sicchon ar mui oleyei ekko degem tomare. Norom oyon de. Ei tole ei ugure ei bej no baneye, bana tin hoba guri baneye. Te aja gorong video bo like guri diba, abada guri first time ami sanye pide baneye Bijubot, iye first time Biju palongotte idu mo bonno ene, Kolkata idu senotte. Aja gorong tumi video like guri diba ar share comment guri diba. Te bekkunore siji mul Biju janenei mo video bo ettur song thum gurilung.